Nii, tere kallid kuulajad! Meil on üli hea meel, et saame teile sellel keerulisel ajal olla abiks oma nõu ja jõuga nii palju kui vähegi võimalik. Meil on täna webinarile registreerunud umbes 400 inimest, nii et tundub, et teid huvitavad need teemad, mida meie siin seespool klientidega rääkides näeme. Ja proovime teile võimalikult palju siis jagada seda infot, mis võiks teile samamoodi kasulik olla oma ärides ja oma asjatoimetustes. Me oleme nüüd täna kolmekesi. Mina alustan, räägin kõigepealt Eesti meetmest, mis on siis tööjõumeede, et mis selles on detaile veel selgemaks saanud. Eelmisel nädalal, kui me tegime oma esimese webinari, siis olid detailid üsna ebaselged ja see oli just sisuliselt samal hommikul välja tulnud meede. Tänaseks on olukord oluliselt selgem, et jagan teile siis infot, mis ma olen kokku kogunud ja teada saanud. Siis ma räägin Läti ja Leedu meetmetest umbes 10 minutiga, mida meie naaberriigid siis on teinud. Ja siis jätkab Paul, kes räägib siis rendisuhetest, üürisuhetest, kinnisvarast toimuvast. Ja noh, täna on see väga akuutne selle tõttu just, et piiranguid tuli juurde ja kuidas siis nüüd rendilandjad, üürilandjad, üürnikud, rendnikud peaksid siis käituma. Ja siis jätkab Agu umbes 10-minutilise ettekandega sellest oma siis sellistest mõtetest ja ettepanekutest juhtidele, et kuidas nad võiksid oma äri siis praegu võimalikult jätkusuutlikult juhtida ja tulevikus siis paremini sellest kriisist välja tulla. Ja lõpus me võtame siis küsimused ette, mis te olete esitanud. Ma pean vabandama, et me kindlasti ei jõua kõiki küsimusi vastata, kuna neid on juba tulnud väga-väga palju. Võtame nii palju, kui me jõuame ja võib-olla saate ka mingitele küsimustele vastused juba meie esitluste käigus. Samuti me ei vasta neid küsimusi, mis tegelikult said vastatud juba eelmises webinaris. Meie webinaarid on üleval meie kodulehel. Kui te sinna lähete, siis te eestikeelse lehe alt leiate selle eestikeelse webinaari järelvaatamise lingi, samuti küsimused vastused, nii et vaadake need üle ja saate ehk sealt oma vastused juba kätte. Täna me teeme nii, et nii nagu ka eelmisel korral, et likeige neid küsimusi, mida te näete, mida juba vaatajad on esitanud ja mis saavad siis kõige rohkem like, need me proovime kindlasti siis lõpus ka ära vastata. Nii, ma kutsun üles ka osalema meie Läti-Leedu webinaaridel juhul, kui teil on ärid ka Lätis-Leedus, need on praegu meil kohalikus keeles. Leedu webinaar kahjuks toimus juba ära, aga Läti oma on toimumas 26. märtsil. Ja tõenäoliselt, kuna küsimusi on tulnud palju teemadel, mis puudutavad makse ja ka võimalike krediidimeetmeid, siis need teemad me võtame järgmisel webinaaril, mis on siis täpselt nädala pärast ette ja vaatame nendele ka peale ja anname omad soovitused. Niimoodi. Ma arvan, et minu poolt alustuseks on nüüd kõik ja ma alustan oma slaididega. Ja alustan siis kõigepealt sellest tööjõumeetmest, nagu ma lubasin. Panin teile uuesti eelmise nädala slaidi selle koha pealt, et mis oli need kvalifitseerumise tingimused. Olen rääkinud töötukassaga ja hetkel on olukord selline, et nemad ütlevad, et nemad alustavad seda, ütleme siis kontrolli selle koha pealt, et kas ettevõte kvalifitseerub või mitte ja kas ta saab toetust kõigepealt sellest, et nad vaatavad üle need kvalifitseerumistingimused, kas ettevõte nendele kvalifitseerub või mitte. Need tingimused on siis kolm tingimust, millest kaks peab kindlasti olema täidetud. Üks on käibelangus, noh tõenäoliselt see väga paljudel ettevõtetel juba saab täis ja võrreldakse siis vastavaid perioode eelmisel aastal, et kui te taotlete märtsikuu eest, siis võrreldakse eelmise aasta märtsi perioodi ja need andmed te peate ise esitama. Nüüd ja iga nüüd perioodi kohta, mis te taotlete, näiteks kui te taotlete märtsi kohta, siis te peate märtsi kohta esitama taotluse eraldi ja järgmise kuu kohta peate eraldi esitama, et ei saa kahte kuud korraga taotleda. Maksimum on siis võimalik taotleda kahe kuu eest. Nüüd kriteeriumitest siis teine kriteerium on siis see, et tööd pole anda 30% töötajatest.
Siin võib olla siis kasutatud nii töölepingu seaduse paragrahvi 35, mis lubab siis vähendada, tähendab säilitada keskmise palga sellisel juhul, kui teil tööd ei ole anda, ja paragrahvi 37, mis on siis palga vähendamisega juhul, kui teil ei ole tööd anda. Et kumbki nendest peab siis esinema, siis te kvalifitseerute sellele tingimusele ja kui seda on siis tehtud 30%-le töötajatest. Ja kolmas tingimus on siis see, et vähemalt 30%-il töötajatest oleks siis palka vähendatud vähemalt 30%. Ja see on nüüd siis ainult töölepingu seaduse paragrahv 37. Ütlen siin kohe ära, et kui te olete näiteks, te saate siis taotleda ainult selle töötaja suhtes, kelle suhtes te tegelikult olete siis ka vähem palka välja maksnud. Kui te olete talle säilitanud keskmise palga ja sellega välja maksnud, siis tegelikult meetmele tugineda väga ei saa, vaid te peaksite siis vastavalt juba välja maksma vähem palka talle arvestades, et töötukassa maksab siis oma osa juurde. Nüüd ja kui siis nüüd ettevõte kvalifitseerub, siis minnakse edasi siis konkreetse töötaja suhtes, et kelle suhtes te siis taotlete seda toetust ja vaadatakse tema puhul siis üle, et kas need tingimused on nagu täidetud, mida te siis olete seal ette näinud, et seal on just see palga vähendamine siis reaalselt peab olema nagu toimunud või ütleme see vähema palga välja maksmine. Ja töötukassa maksab selle 70% ja arvutab selle siis tema eelmisest palgast, nii et võtab keskmise palga. Ja töötukassa on mulle öelnud sellise asja, et nemad ei suuda täna kontrollida seda, palju tööandjad ise sealt juurde maksavad ja kas nad maksavad vastavalt seadusele või on nad rikkumises nüüd töötajale töötasu maksmises või ole. Nemad kontrollivad ainult seda, et ei olete selle 150 eurot ära maksnud talle netosummas, siia tulevad siis maksud peale ja no, 150 on brutosumma siis. Ja nüüd, kui sellele tulevad siis, kui see on ära makstud, siis sellisel juhul nemad vaatavad lihtsalt, arvutavad kokku selle töötaja keskmise palga, võtavad sellest 70%, kui see jääb alla 1000 euro, siis nad maksavad vastavalt selle summa, kui see jääb üle 1000 euro, siis nad maksavad 1000 eurot. Nii et te peate siis vaatama ise, et töötaja nüüd ka rohkem ei saaks, et kui ta selle toetuse sealt töötukassast siis saab. Ja seda 150, et kui varem on ei segadus, et kuidas on võimalik üldse tööandjal maksta see 150, siis noh, sest need paragrafid nõuavad seda, et makstakse kas miinimumpalka või siis keskmist palka, siis nüüd on selgitatud seda, et tööandja juba väljamakset tehes töötajale arvestab, et töötukassa maksab talle selle summa juurde ja siis koos selle 150-ga peab siis töötaja saama vastavalt kätte, näiteks kui ta on siis keskmist palka peab saama, siis selle keskmise palga kätte saama. Kui selle 150-st ei piisa, siis tuleb tööandjal ise vastavalt juurde maksta, et töötaja saaks selle summa, mis ta siis saama peab. Ja noh, olen ka küsinud seda, et mis siis nüüd juhtub näiteks, kui see eelarve, see 250 miljonit, mis siia meetmesse on antud, täis saab, ega sellele keegi vastata ei oska. Ma ise tahaks loota väga, et riik kohtleb kõiki ikkagi tööandjad selle meetme osas võrdselt, et juhul kui see ka puudujääk nüüd tekib, et siis see raha siia leitakse. Paar küsimust, mis on esitatud selle kohta ja mille üle on olnud ajakirjanduses ka erinevaid selliseid arvamusi, siis küsitud on seda, et kui nüüd kohaldada paragrahvi 37, siis tuleb töötajatele ette teavitada 14 päeva ja selle aja jooksul peaksid säilitama tegelikult töötajale keskmise palga. Ja alles pärast seda saate siis teha selle töötasu vähendamise. Küsitud on, et kas siin võiks ka nagu kuidagi vääramatu jõud tulla kohaldamisele. Ei või. See säte juba näebki ette selle, et see on ettenägematu asjaolu ja siin topelt just kui sellist vääramatu jõu olukorda tekkida ei saaks selle säte mõttes. Samuti on küsitud seda, et kas poolte kokkuleppel saaks just kui seda 14 päevast perioodi lühendada. Siis tegelikult see aus vastus on ka, et tegelikult kokkulepped selles osas, mis on seadusest kehvem, töötajaga teha ei tohiks, et sellisel juhul on ta tegelikult tühine. Nüüd, mis juhtub siis, kui selle 14 päevase perioodi sisse on ette nähtud ka
ka selline konsulteerimise periood 7 päeva, siis küsitud on, et, noh, et mis juhtub, kui ma seda ei tee või kui ma ei suuda seda nagu teha niimoodi korrektselt, siis on meil olemas üks ringkonnakohtu lahend, mis ütleb, et selline, kui seda konsulteerimise protsessi ei ole korrektselt läbi viidud, siis see ei vii veel selleni, et see töötasu vähendamine oleks siis olnud tühine. Nii et kui te seal rikkute natukene, ei suuda nagu järgida kõike, siis sellest ei ole nii hullu. Aga kindlasti tasub anda töötajatele võimalus siis kaasa rääkida. Nii, siis. Ja üks asi veel selle juures, et see võib olla tehtud tegelikult see töötasu vähendamine suulises vormis. Aga see on kõik tõendamise küsimus, et tegelikult täna, kui te lähete meedet taotlema, siis teil seda ei ole võimalik väga ära tõendada. Et pigem teha ta siis juba kohe siis. Ja üks asi veel, mida ma kindlasti paneksin südamele, on see, et ületundide eest, töö eest tuleb ikkagi maksta täpselt samamoodi, nagu seadus ette näeb. Et seal ei ole mingisuguseid erandeid, et kui teil on tegelikult rohkem tööd, siis tuleks ka rohkem tasu maksta. Niimoodi, minul jooksid need slaidid kokku, ma vaatan, kas ma saan kuidagi need uuesti siin tööle. Korra võtan jagamise maha ja jagan teiega uuesti. Ja vaatame, kas ma siis saan tööle seal need slaidid endale. Ma proovin niipidi, et kas nüüd need slaidid töötavad. Nii, ja siis ma tahtsin rääkida veel teiega haigushüvitise kompenseerimisest, mida mitmed ministrid on välja hõiganud, aga tegelikult täna on olukord selline, et ühtegi sellist selget juhist ka haigekassal ei ole selle koha pealt, et kuidas see peaks siis toimima hakkama, ühtegi reeglistiku ei ole. Olen leidnud ainsana nüüd juba 12.03 algatatud sotstemmide sellise eelnõu, mis näeb ette sellest haigushüvitist kuni lõpuni välja ja ka karantiinis olevatele inimestele. See on suunatud nüüd 23. märtsil on suunatud siis täiskogule ja see peaks arutlusele tulema 6. aprillil, aga vaadates seda, et mida on haigekassa selle peale öelnud ja teised seotud osapooled oma arvamustes, siis karta on, et sellisel viisil see eelnõu ikkagi ellu ei kutsuta, et see ka selles meetmes on endiselt ebaselgus. Niimoodi, et hoida tempot, lähen kiirelt siis edasi Läti ja Leedu meetmete peale. Läti ja Leedu on siin, Läti siis 20. märtsil ja Leedu juba 16. märtsil võttis juba vastu esimesi sellised meetmeid, et toetada tööandjaid ja ka töötajaid selles, et nad selle perioodi üle elaksid. Veel eile võtsid samuti veel Läti ja Leedu mõlemad vastu uusi meetmeid, et nad on üsna aktiivselt nagu tegutsenud ja noh, ma ei tea, kui ma tohin ja kõigi ei solvu, et siis ma mõtlesin, ma räägin teile ühe lätlaste anekdoodi eestlaste kohta. See on hästi lühike, et see on selline, et kui sõda algab, siis sakslased vallutavad kõigepealt Eesti, sõja teises päevas venelased vallutavad Eesti, sõja kolmandas päevas sakslased vallutavad uuesti Eesti, sõja neljandal päeval vallutavad venelased uuesti Eesti ja sõja viiendal päeval Eesti piirivalvuritele antakse lõpuks häireolukord. Et natukene tundub nende meetmetega ka, et mina olen ise mõelnud enda jaoks, et huvitav, kas meil ülejäänud riigisektor siis kõik ootas, et kui piirivalvurid ja arstid jooksid panikas ringi, et miks me ei suuda neid asju nagu läbi mõelda kuidagi varem. Et ma sellist eufoorilist positiivset nooti valitsus osas küll ei suudaks jagada, vaadates seda, et kuidas lähiriigid on suutnud tegutseda ja meil ju ei ole vaja jalgratast leiutada, et see viirus on igal pool maailmas. Nii, aga lähen siis edasi, et mis meetmed need peamiselt on palgatoetus, haigushüvitise toetus, laenumeetmed, karantiimeetmed, maksud ja siis on veel selliseid erimeetmed, mis puudutavad kas siis pankrotimenetluste algatamise piiranguid või siis aktsionäride koosolekute pidamisi. Ja kõigepealt siis naaberriigi Läti juurde.
Läti siis on läinud seda teed ja Leedu samamoodi, et nemad ei maksa sellist laustoetust kõigile, vaid nad on võtnud välja siis sellised kindlad, ma vabandan, et see on ingliskeeles, et nii oli mul lihtsalt kiiruga lihtsam ja kuna need meetmed siin kogu aeg tekkisid, siis ümbertõlkimine oli praegu võimatu. Ma loodan, et kõik saavad aru. Et nad on siis näinud ette sellised kindlad valdkonnad, kus siis seda toetust makstakse. Läti on läinud seda teed, et nad on näinud ette siis EMTAK koodi vastavad koodid ja kõik ettevõtted, kes sinna alla siis liigituvad, need toetusi saavad. Ja siin on nii, et need on siis kõikide meetmete osas on üks nimekiri ette nähtud. Ja tööjõumeede on meil selline, et kui siis on olnud tööjõul siis nagu kas mingil määral siis tööjõu mitteandmine ja palga vähendamine, siis nad maksavad kuni 75% siis keskmisest palgast kuni 700 euroni kuus on see, mida riik maksab. Ja nendelt summadelt ei maksta enam makse, et kui meie summadelt tuleb maksta ka maksud, siis siin seda ei ole. Nii. Siis on olemas sellised laenumeetmed, aga ma arvan, et need laenumeetmeid me küll võtame järgne kord natukene põhjalikumalt võrreldes ka siis Eesti meetmetega. No mikas põhjalikumalt, aga võib-olla toome paralleeli Eesti meetmetega ka, et aga sellised garantiid on võimalik saada ettevõtetel kuni siis 5 miljoni euro ulatuses ühe ühingu kohta ja kuni siis 50% nagu sellest laenuportfelist, mis neil tänasel hetkel on või noh, mis sellele siis võiks kvalifitseeruda. Siis lisaks on võimalik võtta laenu kuni siis 1 miljon eurot ühe ettevõtte kohta ja kuni siis maksimum 3 aastaks. Siis on maksude osalt on sellised meetmed, et kus siis teatud siis valdkondades ongi kuni 3 aastaks lausa võimalik taotleda maksude edasi lükkamist. Juhul, kui nad on siis väga sellised valdkonnad, mis on sellest viirusest ja pandeemiast nüüd siis mõjutatud. Ja maksude edasi lükkamiseks on ka võimalik esitada taotlusi ja sellisel juhul nendelt maksude edasi lükkamiselt intressi arvatada nii, noh, natukene sama meede kui nagu Eestis. Ja siis püüab maksuamet on omalt poolt öelnud, et ettemakstud maksude osas nad püüavad väga kiiresti tegutseda ja neid menetleda kiiremini kui tavaolukorras, et ettevõtetele siis ettemakstud makse tagastada. Ja samuti on siis kohalikele omavalitsustele antud juhised, et neil on võimalik siis lükata edasi kinnisvara maksude maksmist vastavalt nii, nagu nad siis ise õigeks peavad. Siis on ette nähtud Lätis rendi ja selline meede, kus siis riiklikud ja munitsipaal pindadel tullakse vastu ja alandatakse renti või siis ei võeta renti üldse. Aga seal on see siis tingimus, et renti või tuleb maksta nende asjadest, mida siis tegelikult kasutatakse. Et kui elektrit kasutatakse, siis tuleb sellest maksta. Ja siis on üks meede, mis puudutab veel piirangut esitada siis pankrotti avaldusi ja see on kuni siis 1. septembrini põhimõtteliselt. Seal on omad tingimused, et see ei ole absoluutne, aga üsna piiratud võimalused on ettevõtetel siis pankrotti avaldusi tänasel hetkel esitada. Siis on ette nähtud majandusast aruannete edasi lükkamine kuni 3 kuud. Noh, see on väga praktilistel põhjustel, tegelikult üks asi ei suuda neid võib-olla täna ette valmistada, teine asi on üldkoosolekute korraldamine, on üsna piiratud, aga mis on üli vahva ja mida me proovime ka Eestis kiiresti algatada, on see, et on ette nähtud sellised erimeetmed selleks, et kuidas viia üldkoosolekuid läbi, siis siin on 3 võimalust, et üks võimalus on, et see oma hääl saadetakse siis eelnevalt enne koosolekut, ja juhatus kogub need hääled kokku ja selle kaudu saab siis otsuse. Teine meede on see, et küll on kokku kutsutud füüsiliselt selline aktsionäride koosolek, aga aktsionäridel on võimalik sinna siis elektroonselt oma häält esitada. Ja lisaks, kui ma tõstan,
Ja siis lisaks on võimalik siis siukseid virtuaalseid aktsionäride koosolekuid pidada, mis oleks näiteks ainult veebiteel, aga selleks peab siis muutma eelnevalt põhikirja. Ja ma panin teile ühe slaidi ka selle koha pealt, et missugune näeb välja nüüd Läti ettevõtete koha pealt siis nagu see list, et tõstsin ta natukene niimoodi kokku, et siin on neid valdkond üsna palju, et teil tekiks mingisugune ülevaade, et millised need valdkonnad siis on, et kus neid meetmeid siis on võimalik kasutada, et kindlasti ei jõua seda läbi lugeda, aga me paneme kõik slaidid ka üles oma kodulehele, et minge pärast ja vaadake sealt täpsemalt, kui teid huvitab. Niimoodi, aga siis jõuame Leedu juurde ja Leedu puhul on siis samuti meede tööjõu osalt. Ja siin on esimene meede on see, et kui varem pidi vähemalt, kui tööd ei olnud anda, pidi vähemalt maksma 40% tööd senisest keskmisest töötasust, siis nüüd seda enam ei ole, vaid võimalik on maksta miinimum töötasu. Ja kui nüüd samuti ei ole siis tööd anda ja töötajad saadetakse koju või vähendatakse nende töötasu, siis nende selekteeritud valdkondades maksab riik kuni 90% töötajate palgast, aga mitte rohkem kui siis miinimumpalk, mis on Leedus on 607 eurot täistööaega töötaja koha pealt. Ja kui nad ei ole nagu siis need piiratud valdkonnad, siis on kuni, aga ikkagi see viirus on mõjutanud nende tegevust, siis on kuni 60% töötaja töötasust, aga mitte rohkem kui siis ka samuti miinimumpalk. Ja ma mõtlen, kas ma siit... Ja siin on nii, et nemad on juba selgelt välja olnud, et 5. aprillist nad hakkavad neid taotlusi vastu võtma, et need toetusi siis välja maksta. Meil on endiselt segane, nad on öelnud, et nad loodavad, et juba 1. aprillist saaks just olla see olemas. Täna vaatasin veel töötukassa lehelt üle, on öeldud, et see teavitatakse täpsemalt. Nii. Ja Leedus on siis ette nähtud ka nendele, kes peavad olema karantiinis, on ette nähtud siis keskmise töötasu säilitamine ja õigemini nendele siis makstakse seda haigushüvitist kuni selle perioodi lõpuni, kus nad peavad siis kodus olema. Varem oli see 14 kalendripäevaga piiratud selline või siis nad peavad näiteks lapsega kodus olema, et neil ei ole võimalik last üksi koju jätta, kuna koolid ja lasteaed on kinni. Ja kui nüüd inimene tuleb Leedusse välismaalt ja ta pannakse karantiini 14 päevaks, siis eilsest on neil olemas reeglistik selle koha pealt, et kui nad siis seal karantiinis on, et selle aja jooksul samuti säilitatakse neile siis haigushüvitis ja seda makstakse kuni 14 kalendripäeva. Siis on Leedus täpselt samamoodi olemas erinevad maksumeetmed, deklaratsioonide edasi lükkamise võimalused ja see, et ei hakata siis sisse nõudma maksmata makse nüüd sellel perioodil, kui siis raske aeg on. Ja Leedus on erinevaid nagu maksuasutusi, kes makse koguvad, et siin nad on loonud siis ühe sellise keskse kanali, kus kõik tööandjad saavad oma avaldused esitada, et ei pea igalt poolt nagu eraldi siis taatlema. Aga neid ma ajapiiratuse tõttu ka pikemalt ei käsitle, et ma usun, et me järgmisel korral saame seda käsitleda. Selline näeb välja nüüd leedukate list, kus on toodud välja täiesti, see ei ole terve list, selles listis on üle 32 000 ettevõtte ja ka siin on täiesti ettevõtted ära loetletud, kes saavad siis teda toetust taotleda. Ja Leedus on jäetud ka selline lõtk sinna sisse, et kõik, kes ei ole siin nimekirjas, aga nende ikkagi valdkond on väga suuresti mõjutatud, siis nad saavad seda erandina taotleda veel juurde. Ja siis on Leedus erinevaid finants selliseid instrumente, mida saab taotleda ja juurde. Et need tasub kindlasti ka üle vaadata, aga kui teil on Läti Leeduga rohkem küsimusi, et siis pöörduge otse meie poole, et me suuname neid pigem oma Läti Leedu kolleegide juurde ja kuna seal ka kõik väga kiirelt muutub ja praktikad muutuvad, et siis see on vast kõige parem. Nii, aga oma slaidide lõpetuseks, kes esimest korda kuulas, siis ma jagasin teiega Hiina ja Itaalia võrdlust. Üleval on siis nädalaega tagasi seis
ja allpool on siis tänane seis, et kui te nüüd vaatate seda Itaaliat, mis seal toimunud on ja kui hästi Hiina sellest kriisist praegu välja hakkab tulema, siis see on täitsa muljet avaldav, et võtame asju tõsiselt ja proovime selle kriisi kiiremini üle elada. Ja nüüd ma annaksin siis sõna Paul Künnapile, kes vastutab meie nii maksuvaldkonna eest kui ka kinnisvara valdkonna eest. Ja kinnisvara on siis tänane meie teema, et maksuteemad jätame järgmiseks korraks. Suur tänu! Tere ka minu poolt. Ma räägin siis kinnisvara teemadelt. Me oleme üsna erakorralises olukorras. Täpsed mõjud kinnisvara turule ja kinnisvara sektorile on praegust üsna vara ennustada. Kõik sõltub loomulikult sellest, kui kaua see kriis kestab, kui kaua need eri meetmed kehtivad, missuguseid abipakette riik kehtestab. Hetkel on siis selline, et spetsiifiliselt kinnisvara sektorile mõeldud abipakette ei ole. Erinevaid piiranguid kinnisvara kasutamiseks on tulnud. Kuna see seis muutub sisuliselt iga päevaga, siis eks me näe, mis järgmiseks toimub. Kinnisvara turu kohta see on selge, et kahtlemata tuleb eluruumi üüriturule juurde pakkumise, kahtlemata ka neid majutusotstarbeks kasutatud kortereid jääb üle ja ka neid kindlasti ka tuleb müügipakkumise nendes osas. See, mis kaubandussektoris toimub, sõltub siis suuresti sellest, et missugused abipakette riik ette näeb. Ma jagaks nüüd enda seda ettekannet. Ehk siis valitsus on meil kehtestanud viibimiskeelu tervele reaalasutustele. Siin osadele asutustele tulid need piirangud alles üleile, aga nüüd kui need varasemad nimekirjad olid suhteliselt selged, siis praegust see kaubanduskeskuste piirang tekitab palju küsimusi, et mis asi need kaubanduskeskused on. Paul, ma korra segan siin. Sinu slaid ei ole näha. Ei ole. Proovi uuesti. Igal juhul, see siis valitsus on kehtestanud viibimiskeelu erinevatele siis meelelahutusasutustele, kinodele, kontserdimajale, muuseumitele ja nii edasi. On kehtestatud eraldi piirang toitlustusasutustele, kus on siis kellaajaliselt piiratud, aga on lubatud takeaway ja toidukullerid. Nüüd üks nendest piirangutest, mis tuli nüüd üleile, oli kaubanduskeskused ja selle kaubanduskeskustega osas on nii, et kaubanduskeskused peaksid kinni olema, aga seal on lubatud lahti hoida siis toidukauplusi, apteeke ja mõningaid muid kauplusi. Nüüd suurt küsimust on tekitanud see, et mis asi on kaubanduskeskus, sest sellist asja juriidiliselt olemas ei ole. Meil on nüüd ehitiste kasutusotstarvete kohta on olemas erinevad kategooriad. Seal sellist asja nagu kaubanduskeskus olemas ei ole. On kaubandushooned, on kioskid, on muud kaubandushooned ja nii edasi, aga kaubanduskeskust olemas ei ole. Et jõuda mingisugusele arusaamisele, mida selle kaubanduskeskuse all mõeldakse,
Ainukene meie poolt leitud riiklik instants, mis seda on arutanud, on olnud konkurentsiamet, kes on analüüsinud siis erinevaid turgusid, muuhulgas siis ka kaubanduskeskuste turgu. Nüüd sellest konkurentsiameti otsustest me saaksime mingisuguseid järeldusi teha. Konkurentsiamet näiteks on leidnud, et kaubanduskeskusteks peaks lugema vähemalt 5000 ruutmeetriliseid siis kaubanduspindasid. See läheb kokku iseenesest ka näiteks erinevate rahvusvaheliste organisatsioonide kaubanduskeskuste definitsioonidega, läheb kokku ka näiteks Läti ja Soome kaubanduskeskuste liitude nii-öelda määratlustega. Siis lisaks sellele miinimumsuurusele, mis ilmselt selle kaubanduskeskuse osas on oluline, on see, et selles samas hoones või hoonekompleksis pakutakse tarbijale laia kauba või teenuse valikut. Ja nüüd selles osas näiteks Lätis on leitud, et selleks, et see pind saaks olla kaubanduskeskus, peaks olema vähemalt 10 erinevat üürnikud või 10 erinevat kauba- või teenusepakkujat. Nüüd rahvusvaheliselt või ka võrreldes näiteks Soomega päris nii seda ei ole määratletud, ka konkurentsiamet ei ole päris nii täpselt seda määratanud, aga arusaamine on see, et see kaubanduskeskus ei peaks hõlmama siis ainult ühele toote või teenusegrupile spetsialiseerinud kaubanduspindasid. No, jällegi, kui me vaatame siis võrdluseks, kuidas mujal seda nähakse, siis Lätis on leitud, et selline kaubanduspind, kus vähemalt 70% pinnast on ühe lankurüürnikul, ei ole kaubanduskeskus. Soomes on leitud, et see protsent peaks olema 50%. Eestis jällegi sellist selget määratlust kuskil ei ole. Küll on aga üks konkurentsiameti otsus, kus me võime mingisugust indikatsiooni saada. Seal on selles otsuses näiteks leiti, et magistraali keskus Tallinnas on kaubanduskeskus, Uku keskus Viljandis on kaubanduskeskus ja Narva Prisma ei ole kaubanduskeskus. Loodame, et selles küsimus, mis asi on kaubanduskeskus, tekib juurde selgust. Üks alternatiiv, kuidas sellele selgusele võiks jõuda, on, et kuna valitsus on annud kohalike omavalitsustele korralduse tagada selle korralduse täitmist, siis kohalikud omavalitsused võiksid ise näiteks oma territooriumil anda loetelu nendest kaubanduspindadest, mida nad peavad siis kaubanduskeskusteks. Nüüd üks oluline tähelepanek on see, et nende kõikidele kaubanduspindadele, et on siis tegemist kaubanduskeskusega või mitte, kõikidele alati kehtib see selline liikumispiirang, et koos saab viibida üks või kaks inimest korraga ja teistes peab hoidma siis vähemalt 2-meetrist vahemaad. Ja see on tegelikult siis nende kaubanduspindade pidajate kohustus seda jälgida, et nii toimuks. Nüüd teine küsimus selles viimatises korralduses on see, et kellele täpselt see viibimispiirang kohaldub. Et on olnud küsimusi, et kas näiteks see kohaldub töötajatele. Nüüd nendes varasemates valitsuse korraldustes on selle kohta olnud selge erand. Nendes meelelahutusasutuste
viibimispiirangu korralduses oli selgelt kirjas, et see piirang ei kohaldu töötajatele. Nüüd selles uues kaubanduskeskusi puudutavas ja üldse kaubanduspindasid puudutavas korralduses sellist piirangut tegelikult ei olnud. Ehk seda nüüd sõna-sõnalt tõlgendades võiks siis jõuda tulemusele, et see need liikumispiirangud ja viibimispiirangud kohalduvad kõikidele isikutele, kaasa arvatud töötajatele. Nüüd me siiski hetkel eeldame, et see ei olnud valitsuse eesmärk. Me näeme, et selle korralduse eesmärk on siiski piirata tavapäraselt rahvarohketes kohtades koos viibimist. Ja nüüd arvestades neid varasemaid korraldusi, võiks järeldada, et valitsuse eesmärk siiski ei olnud töötajatele seda nüüd vähemalt seda üleüldist viibimispiirangut laiendada. Ilmselt on siiski mõistlik, et ka töötajatele rakendatakse võimalikult palju seda 2-meetrise kauguse ja nõuet ja seda, et üks või kaks inimest võiksid koos korraga olla. Üks asi, mis on ka nüüd siin avalikkuses olnud, mis ka tekitab täiendavaid küsimusi, on nüüd valitsuse selgitused, mille kohaselt see korraldus ei kehtiks sellistele kaubanduspindadele, mis asuvad küll ostukeskuses, kuid kus on eraldi sissepääs. Tegelikult sellist erandit otseselt selles korralduses ei ole. Me siis loodame ja ootame, et ka selles osas siis tuleb täpsemaid selgitusi, et kust selline erand siis tuleb ja kuidas täpselt seda kohaldada saaks. Nüüd, kui me räägime, missugused õigused antud olukorras on üürnikul. Meil küsitakse väga palju seda, et kas üürnikul on õigus peatada, kas peatada kogu üürileping, peatada üürimakseid, siis siin tuleks need hetke võimalused, millest saab rääkida, on kolm. Meil on võlaõigusseaduses eraldi säte, mis räägib sellest, et kui üüripinna kasutamine on takistatud põhjusel, mis ei sõltu üürnikust, siis on õigus üüri alandada. Nüüd see säte võiks tulla kohaldamisele sellisel juhul, kui see pind, mida kasutatakse, on mõne nende valitsuse kehtestatud viibimiskeelu all. Ehk siis kui selle pinna kasutamine sihtotstarbe kohaselt on võimatu sellepärast, et valitsus on keelanud selle pinna kasutamise, siis saab ütelda, et selle üüripinna kasutamine on takistatud põhjusel, mis ei sõltu üürnikust, mis annaks õigust üüri alandada. Nüüd teine säte, mida on ka palju küsitud, on nüüd see tavapärane force majeure, mis iseenest kehtib kõikide lepingute puhul. Selles osas on meie senine kohtupraktika olnud väga piirav. Üldiselt leitakse, et see force majeure ei saa kehtida selles osas, et siis maksekohustuste osas, sest pangad iseenest töötavad, neid makseid iseenest on võimalik teostada. See, et nende maksete teostamine on raske, sest müügitulud on oluliselt vähenenud, ei ole olnud kohtupraktikas force majeure aluseks. Nüüd siin jälle on üks nüüd seoses nende valitsuse kehtestatud piirangutega on siin natukene teistsugune olukord siis sellistel pindadel, kus valitsus on selle viibimiskeelu piiranud ja seda pinda ei saa kasutada, sest iseenesest
üürilandja kohustus on pakkuda seda üüripinda üürnikule. Kuna valitsus on selle pinna kasutamise keelanud, siis üürilandja ei saa seda oma kohustust täita. Üürilandja kohustuse rikkumine iseenesest on force majeure, on vabandatav, üürilandja ei pea selle eest siis kahju hüvitama, aga see force majeure olukord ei piira üürniku õigus sellisel puhul, muuhulgas siis nii hinda alandada, kui tegelikult ka seda lepingut lõpetada. Ehk siis seda kaudu, kui selle pinna osas kehtib viibimispiirang, viibimiskeeld, siis saab rakendada ka force majeure. Aga nii-öelda üleüldist, et see kehtiks kõikide üüripindade kohta või et see kehtiks seetõttu, et müügitulud on langenud, seda seadused ei näe. Kolmas alternatiiv, mille võib praegust ära markeerida, aga millest on ilmselt hetkel veel natukene vara rääkida, on see, et seadus näeb ette ka sellise võimaluse, et kui osapoolte vahelised see kohustuste vahekord on oluliselt muutunud, siis on õigus taotleda selle nii-öelda varasema tasakaalu taastamist. Aga ma arvan, et see on nüüd hetkel teema, mille saab ära markeerida, aga see, kas me, see, kuidas seda rakendada saab, sõltub siis sellest, et kui kaua ja kuidas see kriis meid mõjutab. Ja kui natukene seda üüriteemat kokku võtta, siis et kas ma pean üüri maksma, kui selles asutuses kehtestati viibimiskeeld, siis see vastus on, et pigem ei pea. Et kui see üürilandja on omal algatusel selle asutuse kinni pannud, siis on selgelt olnud see üürilandja kohustuseta pinda pakkuda, sellisel juhul üürnik võib keelduda üürimaksmisest. Ja kui üürnik omal algatusel paneb uksed kinni, siis tegelikult mingit alust selle üürimaksmisest keelduda ei ole. Nüüd natukene veel ka sellest, et mis ehitusel toimub. Et meil hetkel mingit eraldi meedet ehitustegevuse kohta vastu ei ole võetud. Nüüd jällegi, kui me vaatame kohtupraktikat, et mis asi on force majeure ja mis mitte, siis tänase kohtupraktika valguses telli ja makse raskused ei ole force majeure. See ei ole seaduse järgi vabandatav. Ehk see, et telli ja müügitulud on langenud, ei anna telli ja lõigust näiteks lepingut lõpetada või lepingut peatada. Samamoodi töövõtja raskused tööjõu leidmisel, näiteks see, et ukrainlasi ei saa Eestisse tulla. See tänane kohtupraktika kohaselt ei ole force majeure. Et see on töövõtja kohustus leida need töötajad. Nüüd materjali tarneraskust osas nüüd sõltuvad sellest, et millest need materjali tarneraskused on tingitud. Kui nad on tingitud otseselt seetõttu, et need materjalid näiteks tulevad Hiinast ja need tarned on peatatud sellest viirusest tõttu, siis ta võib olla force majeure, kui ta on tingitud näiteks selle tõttu, et ehitusmaterjali tarnijad ei anna krediiti samamoodi nagu varem, siis see ei ole force majeure. Hästi oluline on tähele panna ka seda, et need lepingud, mis on täna sõlmitud või mis on sõlmitud pärast seda, kui see nii-öelda pandeemia algas, et nende osas ei saa see force majeure kuidagi kehtida. Seetõttu, kui täna sõlmitakse ehituslepinguid, siis on kindlasti hästi oluline see, et lepitakse kokku ka eraldi meetmetes, mida tehakse siis, kui see olukord muutub hullemaks, kui mis ta täna on. Aga
ma sellega praegust lõpetaksin ja Aku jätkab. No niin, kiitokset kaikille minun puolta. Ja minä siis kasuttan nyt järkimiset 10 minuuttia umpes, niin rääkin teille nyt minun juhtimiskokemusesta sellaisten kriisiaikaten. Minun jaoksi on nyt kolmas kriisiperiood. Ensimmäinen oli tuolla 99 aasta alkuun, kun oli se venekriisi ja siis oli valtamajantuset väkäsijoittut Venemaaka ja teine oli siis se finanssikriisi 2008 aastalla ja nyt siis prääkune. Et nentel kriisitel on köikitel mitäkin yhist ja elkeikö se yhis teema on se, että niin ne alati myötuvat. Mitäkin erisusta on kaa ja C-kort mutukin on se, että se on tullut väkä kiireesti pialle, kiireemmin parasemmat kriisit ja samas, että se on seotut tervis. Aika no sekin tekeli, kun ei ole mitäkin ennen olematta. Se 100 aasta takaisin oli se Hispania grip, missä laastas Euroopat ja tuolla tuli se sosiaalinen distansseeruminen niin terminänä käipeille. Ihmisiä sovitattiin hoitaa se par metri vahet ja se olikin se, millä saatiin Hispania grip niin kontrollialla ja majantus elaminen taastus. Niin et prääkusel hetkelkin voi olla tuntuu, että se on mitäkin erakortset, aika tekelikulta. Tai niin erakortset siiskin ei ole. No nyt mä näytän teille, mä rääkkin aika, mä samassa näytän natukkeen ne teemasit, millestä mä rääkkin. Luotan, että se on nähä. Ja nyt firmajuhtimisen seisukohdasta, mitä nyt minä olen oppinut ja missä ei tule kellekin lasti yllättäen se, että esimerkiksi asia on firmaa kiinnostaa likviidisuus. Naku, ytlemme englanninkielessä yöltäkseni tänään sillä ajalla se cash is king. Ja mitä me siis saamme tehdä selleksi, että kiinnostaa likviidisuus, muutenkin saattaa kyllä karvet kiireesti väliä ja pöörätä vähän heat tähelepanoa sellelle, että saadaan ne tarvet maksut. Ja nyt vielä kun on hea paljuttel firmatel vielä rahaa on pankkarvel, niin nyt on oikea aika niin rääkitä pankaka niin voimallikusta krediittiliinistä. Pankit lainavat nyt juuri firmatelle, kes majantavat väga huolikkaalti ja siis kun on nyt me jopa niiltaan vesi ahjus, niin siis tihti päälle pankat enää me ei toetta. Mitä me siis saamme tänä sillä hetkellä kulusit lykätä etäsi? Paul rääkkis jopa hästi sellaista niin rentiasiasta. Ja hetkellä on siis Eesti valitsus voimalta niin maksute ajattamista. Ja kun on firmat hetkellä lainut, niin mutukin niin hetkellä on oikea aika niin rääkitä pankakaan, niin kassaako sitä maksepuhkusta. Et mitä muut, niin Hetkellä on firmalla oikea aika niin löikata köik, missä ei ole vajalik. Isekin se, että kas meillä on vajaa koristota prääkuisella hetkellä konttoreet, kun ihmiset enamuselle töyttävät kotus. Aika samas, niin kas on oikea siis lykata arvette maksimista oma tarniattele. No se on sellainen asia, että paremmin kuin vähäkin voimalik, niin mutukin peaksi niin raha pitämään ringluses ja arvet maksamaan. Kun sitä ei tee, niin siis jälleen voi tekittää niin oma tarnia pankrottiin. Ja itse kun tarnia ei lähde pankrottiin, niin kiinlasti kun me sellaista kriisistä hakkaamme taastumaan, niin näet kiinlasti mälettävät sitä, että raskeella ajalta ei jät sitten näitä arvet maksamatta. Meillä oli hieman näite, kun tässä helmisenä tällä esmaspäivän Leetus kaksi suurta firmaa tiavittasit, että nämä lopettavat tarniattele maksette tekemisen, arvette tasumisen ja sellaista tekisi tohuttu suur pahantus avalikkuisessa. Ja näitä pitit näin peris kiireesti, niin muutamaan sille otsuseet. Et yrittäkää tuettata oma tarniaita tänä sillä ajalla kuin vähänkin voimallikin. Kaikki olemme samassa paatissa. Vaikka no samassa, niin nyt tasapisi hakkaavat valitsuset
rahvusvaheliset pankat, Maailmanpankki, EU-keskpankki, EBRD, sain eilen kirjaa EBRD:ltä, että nämä kaikki kärkkaavat aktiiviset praegu yleensä niin, niin antamaan finansieerimisvoimallisia. Tulevat läpi valitsusten ja asutusten, niin kuin Credex läpi niiden asutusten, niin tulevat jälleen kohdallikkeelle pankkatelle se raha. On voimallus saada Credexin kääntustet. Niin, ja ne meet työnnäolliset tulevat siinä järkmiseen, jopa minkin ton jopa asutusessa ja työnnäolliset lähimmän pari natalan jouksun tulee ne juurte. Meidän yleisanne on siis pysytä elus, kun on voimallus saada sitä riikipuolt takatut finansieerimistä. No klientite osas, se on aik, kun hoitaa klientit väkä lähetä lentalle. Ja se on aik, kun me peamme tekemään kyykselleksi, että aittaa oma klientitelle jäädä ellu olla etukat. Ja se on ka aik, kun klientit kinlasti mälättävät sitä tukea, mitä te suutatte entelle antaa, ka siis kun ajat saavat paremmaksi. No se on selkeä, että turuntusplaanit, myykiplaanit, mistä teillä oli aasta alkuisessa, niin ne lähevät köykku uudeksi. Köykku on prääku muuttunut. Nyt on aika uutelle teenustelle, uutelle lähenemistelle. Ja meille spitataan, että se on nyt juhulla alati soja-ajalla, kuin suurin innovaatio on tehdäksi. Ja me ei ole, meillä on tietyt sarnaisuudet tänä sillä päivällä sille soja-ajalla. Ja kun firma nyt suuttaa sille lähinätalat suuttaa kiinnostaa omaa rahavuo ellu jäädä, niin siis järkminen kysymys, kuinka saada kasvattaa turuosaa. Sest kun köykko muuttuu, se annat meille voimallu se turuosa kasvattamiselle. Isen kuin se turk tervikkuna ajutti sieltä oleks lankusessa. Aika yksi teema kaa, mitä hetkellä voi myöntää, on se, että kun varemmin ei ole oma konkurentti teka rääkkinut, niin prääku voiko sen teka rääkkitä. Siellä muutenkin on sellainen örn delikaatinen teema, että koskohan se, me rikkomme konkurrenssiseatusta, mitä konkurentti teka prääku rääkkitä infot vahettata, aika kuin se on kysymys elusti ja suurimmasta firmalle, niin se on teema, mitä niin tasu prääku niin rääkkitä. Kuitas konkurentit elävät sitä yle, millistä meetmettekaan ja voi olla näitä on nousi jakamaan teille mönit näppunäitteet ja vastupiti. Juhtimisesta yltiset peaks pikkem hoitmaan siis realistlikut ja pessimistlikut näkemust pikkas perspektiivis kuin sellist optimistlikut. Et se, kes on praegu sellainen realistlik pessimistik tai yltjuhul, niin suuttaa tehdä paremmin, että otsuseet varem kuin se, kes on optimisti ja siis tälle tulevat köykneet olukortat eskaleerumiset alati pahana yllättysenä. Tänä se päivällä, kun natukenenä kuin pessimistlikut tehdä otsuseet, niin tänä se päivällä ne on suuren valik otsuseet, mitä tehdä, kuin voi olla niin pari kuuperästä. Ja Juhi yleensä on koko ajan, kun vaattaa sitä suurta pilttiä ja vastuttaa selleestä, että otsuset tehdäkse oikealla ajalla. Sitten, että kun on sellainen kriisiperiodi, niin koko ajan tulee sitä informaatiota niin väkä paljon, että on kerkeä upputa sinne informaatioon. Kaikki väikset asiat, missä hetkellä kerkivät pinnalle, niin siellä on voi olla raskusta hoitaa sitä suurta pilttiä koos. Vaatata uutiseita aika samassa, niin hoituta menemästä sille paanikakaa kaasa, missä siellä uutistesta on. Ja näettekö meille pitää sitä, mitä praegu me näemme sellaista koronavirusesta, että näettekö Kiinassa ja kaa Italiassa, niin pikemmin, että uudet nakkattumiset hakkasit vähenemään vielä 20 päivää sellaista, kun ne hakkasit, vöittiin ne piiramismeet kasuttuselle. Kun se sama logiikka juhtuks meille, niin voi olla jopa järkmisessä natalasta me hakkaamme näkemään, niin en tee uuden nakkattumisten vähenemisen ja näiteksi Kiina ja Louna-Korea osas, niin näkimme, että niin kuu aikaa pialle sitä, kun hakkasit niin nakkattumiset vähenemään, niin siis hakattiinkaan ne piirankuit vähentämään. Et
meillä voiko olla niin umpe sellainen 5-6 natalla se periodika, voiko sinne piirankut jopa hakkaata leevenemään. Ja juhina niin vältti sitä, että olla siellä elevantiluutornis, niin juhtina, kuin se nyt on ollut varem juhtimistiili, että nyt on aika ottaa väkä hands on juhtiminen, rääkitä köykkiteen aktiiviset köykkiteen stakeholderit, vötme isikkuttega firmas ennen ikasta olulliset otsusta ja eritti ennen ikasta epäpopulaariset otsusta. Ne pitävät olemaan väkä huolikkaat nyt, niin läpirääkitty, niin oikein, että ihmiset eka eilnevät. Ja nyt juuri kommunikeerimistä olulliset kasvattata prääku, hoituta negatiivisessa toonissa, pitää sellainen positiivinen toon kommunikeerimisessä, aika ikkakin väkä aus kommunikeerimisessä. Ihmiset on tarkat, ihmiset on harjittut ja mitte aus kommunikeeriminen, ylioptimisti kommunikeeriminen, pikem tuo kahju kuin kasu ja ihmiset enää ei usalta juhti. Ihmisten osas muutokin köyktöyttävät prääku kotus, kantkee selleen huolta, että niillä on hieman tinkimuset työttää kotus, kiireet internetit saavat systeemitelle liki. Meillä on näiteks monet ihmiset on oma työjuuresta suuremmat ne ekraanit niillä kojuu, että on kerkeä työttää. Ja nyt on sellainen kultne aike tekeliikun, niin saada kaikki ihmiset yhteen paattiin firmassa. Ja saada firma sitä koostyötunnet kasvattaa. Siis kun on kauan ollut väkä hieat ajat, niin ihmiset hakkaavat ne frustreeruvat, ne hakkaavat ne omat isiklikut agendat jälleen tulevat pealle, missä ei alatti ole sille firmastrategia ja firmavertusekaan niin kooskelas. Aika prääku kaikki tahavat jäädä elluun, tahavat säilyttää työkohdat, näitä saavat arvo sellaista, että nyt firma ja firmaklientit, niillä on suur rooli, niillä oma isiklikkus, plaanis ja se on suurenpäräinen voimalus saada kaikki ihmiset niin firma huviteka yhteen paattiin. Kui on vajaa sille raskeella ajalla, niin vähentetä personaali, niin tekelikun nyt on suurenpäräinen voimalus, niin tehdä sellainen unistusten tiime. Et siis kun on väkä kauan aikaa ollut hieat ajat, siis on väkä raske saada työ joutuu Turulle ja firmat tihti pealle peavat tekemään kompromisseja, ketä näät palkkaavat, näät vettävät ihmisiä, ketä näät kun väkä ei tahaks vettää, aika paremmat ei ole saada, niin nyt on oikea aika, kun on vajaa vähentää ihmisiä, niin työesti keskentuta sille unistusten tiimin ehittämiselle. Ja kun on, oleks vajaa vähentää palkkasit, voi vähentää työ joutuu, niin yltjuhl on kaiken paremmin tehdä se löyke, suurlöyke korraka kuin väikseit löykkeit mitutykki. Et kun tehdään suuren löyke korraka, niin esiteksi on tulepselle shock, vaikka ihmiset yltjuhul saavat kiireesti aruselle, toipuvat, aika kuin sellaisia väikseit löykkeitä tehdä pitevältä, väikseit palkanalentusia, mitu kortaa, niin se tappaa motivaationi. Ja pikemmin kuin parimmat ihmiset hakkaavat lahkumaan, jättävät sille uppuva laiva ja jäävät ne ihmiset firmassa, ketä te oleksitte tekeleet pikemmin sovinut nähdä niitä lahkujatte ulkas. Ja sitä mielessä pitää, että varsti on jälleen väkä hiat talentit kätte saatavat Turulla. Et kun vähänkin voimallut, niin hetkellä on voimallit palkat. Varsti on voimallit palkata väkä heti ihmisiä jälleen. Missä yhdiskunnassa toimuu, niin yltyiset selliset kriisit tekittävät sellaisen positiivisen solidaarisuuden tuettu se laine ihmistelle. Ihmiset hakkavat aittamaan jälleen, teine teistä rohkeen. Firmat, organisaatioonet hakkaavat tekemään rohkeammin hea tekevuus, joka valitsuset kipuvat olemaan vähän populistlikut, hakkaavat tekemään rohkeammin dialogia, oppositsioni, erakontat, ja ihmiset yltjuhulla hakkaavat hoitamaan rohkeammin kokkuun, ja jopa näemme, että
Inglismaalla on 400 000 ihmistä rekisteröinyt vapaatahtlikkuna niin toettamaan sitä terveydenhoitosysteemiä ja vanhemmat ihmisiä. Eesti Pankka ennustus oli se, että niin majantus lankeeksi 6-14% ja töinalliset näitä arvaat, että mitäkin sille vahepealla. Ja se voi olla sille aasta jouksuun tietysti, niin alkaa minun arvates, niin maailman majantus ei ole niin ylikuumenenut ja vilttu, kuita oli ennen elmistä finanssikriisiä. Ja nyt tänäiseen päivällä keskipankat, valitsuset ja joka firmat on rohkeammin kokemusta omaavat kuin ennen elmistä kriisiä. Et minä näen siinä paljon kiiremmät toipumista ja paremmat voimallisuus sitä kriisiä hallata kuin elmistä. Ja nyt on siis aika, tekeli, että me olemme nyt jopa ajasta yleläinnyt, aika voi olla par kysymystä, par vastustia ja siis me annamme teidän köykki jatkata jälleen. Oma työt. Jaa, ma võtan siit siis Kari Madison. Võtan siit järje üle, et ma proovisin küll enamus küsimusi ka siin ära vastata. Aga Agu, kas sa saad oma mikrofoni korra välja lülitada? Mul tegib kaja siin. Jaa, aitäh. Et ma proovisin enamus küsimusi ära vastata, et saate neid vaadata siit vastust alt. Me paneme need vastused ka üles oma kodulehele, mis me jõudsime ära vastata. Osad küsimused olid küsitud teiste valdkondade kohta. Siin me oleme oma kolleegidelt palunud vastused juba ette ära panna. Võib-olla paar küsimust, et või paar jah küsimust, mis ma selgitaks, et väga paljud küsimused on tegelikult seotud eelmise nädala ettekandega. Kuulake see palun uuesti üle, siis saate need vastused saab paremini kätte. Küsimus oli selle kohta, et paragrahv 37 töötasu vähendamist saab sellisel juhul kohaldada, kui see oleks ettevõtjale nagu ebamõistlikult koormav ja selle kohta ei ole meil head kohtupraktikat, mida see siis täpselt tähendama peaks. Üks kohtulahend on, mis rääkis sellest, et kas see ainuüksi, et tööandjal ei ole maksuvõlga, kas see võiks olla nagu see, et öelda, et tal ei ole siis piisavaid raskusi. Selle kohta on kohus öelnud, et ei, see ei ole näitaja, et seal peab ikkagi teisi näitajaid vaatama. Aga mida siin tõenäoliselt nagu mõeldud on see, et tööandja peaks üritama realiseerida kõik oma likviidsed vahendid, et see, et näiteks ta hoiab kuskil võlakirju endal, aga neid maha ei müü, eks ju, et võib-olla see tuleks nagu kaaluda, et kumb on mõistlikum, kas neid maksta töötajatele töötasusid välja või siis hoida selliseid investeeringuid üleval, aga see kindlasti ei saa tähendada seda, et sa peaksid oma tootmismasinad maha müüma ja igal juhul proovima nagu töötajatele palgad ära maksta, et seda ta kindlasti ei tähenda, et ettevõtte peab ikkagi ka olema pärast seda jätkusuutlik. Aga see on kõik detailides kinni, et siin nagu sellest ühest vastust kindlasti nagu anda ei saa. Ja just muid asju, keskmist töötasu arvutatakse selle järgi palju oli töötajal eelnevale 3 kuule eelnenud 9 kuu keskmine töötasu, et seega kui viimastel kuudel on palgaga trikitatud, siis see ei lähe arvesse. Ja kui siin on ka mingid puhkused või mingid muud asjad olnud, et siis tavaliselt see pikem periood lahustab selle nagu ära. Aga ma arvan, et minu poolt olekski kõik, et ma annan nüüd Paulile Päärile küsimusele vastamiseks. Üks küsimus, mida küsiti, mis oli huvitav küsimus on, et kas võiks oodata seda, et riik annaks õiguse üüri mitte tasuda, et riik kehtestaks mingisuguse üleüldise üüripausi. Et hetkel sellist meedet minu teada ei arutata. Eesti õigusliku korda vaadates on pigem ebatõenäoline, et selline meede saaks tulla. Ma võin kujutada ette, et riik saab oma pindade osas ja kohalikud omavalitsused saavad oma pindade osas pakkuda üürimaksmise leevenduse nii nagu Lätis tehti, aga sellist lahendus, kus riik käsiks, et eraomanikud ei võiks üüri nõuda, kui nende pindast kasutatakse, pigem ei tasu oodata. Mõistlik on loomulik, et selles keerulises olukorras üürilandjad ja üürnikud omavahel lepiksid kokku milleski, et on selge, et see olukord on valus kõigile.
kuidagi on vaja leida viisid, kuidas me selle üle elame ja et elu selle pärast seda kriisi ka jätkuks. Ja siin on huvi nii üürnikel kui üürileandjatel mingisugustele kokkulepetele jõuda ja see peaks olema eesmärk kõigil. Ja ma arvan, et arvestades aega, siis äkki kui Jakul on mõni küsimus, siis Jaku äkki jätkab. Jaa, minulle ei ole, mä en näe kysymyksiä minulle suunnattuit, aga olemme natukene jopa ylettänyt sille ajaa siinä, että mä sooviksin teitä kaikki tänätä, että olette osallenut tänään meidän webinaarille. Mä luotan, että sellaista on ollut kasu teille, sellaista, mitä me olemme saaneet teille jakata. Meidän plaan on tehdä järkmisellä natalalla samalla ajalla, samassa kohdassa, järkminen webinaar. Ja siis me tulemme jakamaan sitä, miten me olemme siinä natalan juoksulla itse tarkemmaksi saanut ja jakatakaa näitteet, kuten me näemme, että firmat on tehnyt häitä otsuseita, voi kun ne on tehnyt halpaiset otsuseet, niin voi olla me saamme näitteet siis jakata. Ja tere tulemasta järkminen natal samalla ajalla. Ja kun te soovitte sitä kutsua, että etäisesti kuhunkin saattaa, niin sitä voi tehdä. Et, niin meillä on suuret resurssit, niin että osalle jaet selle webinaarille. Soovin teille väkä hyvät päivä jatkuu ja soovin teille kaikille tukevat tervist ja pitäkää vastuu varsti saab seki kriisi jälleen myötä. Aitäh.